aku punya mainan baru, namanya kitchen set. Teman-teman, ayo kita buka. Tapi sebelum kita buka, like, comment, and subscribe dulu ya. Wow, ini apa nih Kak? Itu kayak Bisa nggak bukanya? Yuk, satu-satu dikeluarin. wow, besar sekali. Ayo buka. Ayo kita buka. Ininya buka kambing. Balik Kak. Balik ya. Ya, bisa nggak? Ini mainan baru aku, yuk. Ayo kita buka. Buka. Wow, ada yang gantung tuh. Wow, ini ada apa, Dek? Ini gantungan. Ini keran. Kalau ini kakinya kayak ini yang buat kaki di sini ya. Ini. Wow, udah jadi ya Kak Iya mainannya. nih, udah jadi. Bagus kan? Kita Coba cobain ya. gimana? Pak. Ini open ya. Bisa ada suaranya ya Kak? Iya.